Desha virus no tui kirilajak jotono patimung desha chengkha China ni simino coronavirus soprokmani bisibani ulo tabuke China wo katal virus soprokha abo ongkha human metanium virus corona ni kahaino copy a virus no tui hayung ganangai wanalaijak phiaba China saitongkha a virus no tui ta wana dihnei China ni mangfli nukheno saiman sinai borok fake kok sawi tongkha atumsa ke China wo bithi phaljak tongmani gobang nukjagui tongkha kongrai kurchukmani Kulum ni bithi Gobangke Falmane Nuksagi Tongka Mangli Rogo. Laithane 2024 Bishini December Talono, China wo anti-influenza bithi phgaljakha 164%, Kulumni bithi phgaljakha 182%. Ayang phashing nahari naike China wo virus joprokmani gobang no angai tongkha. China ni hapang siring angjak phano social media rogo nukheno te kaisa mangfli nukjak tongkha. Shak naikulmungni bagai gobang lukurokno sakam noko laino basajak. China ni gobang ma sakam nokni beto thai gerikha abo haido nukjakmani coronavirus ni jorawo laithane bisibani mangfli rokno tesa kifile phainani nai tongkha abo hai mangfli nugui manai phano China sai tongkha tawana dihnoi. Bureau report Kokharang